Siemka, dzisiaj wam pokażę, jak się robi pułapkę. Włączamy świat. Trzeba mieć kaktusa i piasek, ale tylko tam, gdzie kaktusy. Dobra, patrzcie. Zrobimy go sobie tutaj. Trzeba mieć raz, dwa, trzy. Szerokość musi być na 3, a długość na raz, dwa, nie, raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 6, raz, dwa, 3, 4, 5, 6, raz, dwa, 3, 6, 7. Dobra, mam na 3. I teraz znowu 7. I teraz tylko wystarczy tam. Kaktus ma być na środku, więc raz, dwa, 3. A tam sobie 2 kaktusiki. A dobra, 3. Dobrze. I 2, 3. 2. No. Tutaj nie idzie. Więc tak. No. Nie może być to lane tak, gdzie są kaktusy. Nie musi to być lane tak. Tak, żeby prąd szedł na kaktusa. Bo jeszcze wodę potrzebuję. I tam pójdziemy. Wylałem sobie lawę. O, coś się zawyło. O, wilczek. Patrzcie. Mam kości? O kurczę, nie mam. A, tego jutro złapię. Dobrze. Idziemy. No to dolaliśmy? Nie. Czy to nie ten kaktus? To nie ten kaktus. To jest nasz. I znowu tak. Jak coś wpadnie, to tak tylko wyciągnie na kaktus. Dobrze, na dzisiaj koniec. No, to narka.